Instagramikkut toqqaatitinikuuvunga pinnersaatinik suut atissanerlugit ullumikkut aajuna ilernera. Takorusukkukku qanoq angisimanerlugu suullu produktit atorsimanerikka isiginnaannginnarit. Aallartinniarlanga, taava qallukka siulliuniarlugit eqqarsarpunga, taava 75 procentimik toqqarneqarnikoq Morphe una pomade atissavara. Qalipaat Latte Brow Cream. Ja, taamatut eqqarpoq. Ja. Børstillu atugassara qallunut Anastasiaminngaanneerpoq 7B. Taanna isikkoqarpoq. Hjemmeside aamma takusinnaavarsi qanoq isikkoqarnersoq. Ilumut takorusukkussiuk. Qallukka piareeriarmata taava uanga øjenskyggimut nuussuunga. Øjenskyggillu toqqagassi tamarmik Morpheminngaanneerput. 58 procentimik toqqarneqarsimavoq Jaclyn Hill palette Morpheli. Taava eqqarsarpunga qalipaat ataaseq atorniarlugu ukunani qalipaateqqissorni. Una eqqarsaatigivara. Takutikkusullugu aamma pinnersarsinnaalluni qalipaatigisumik aasarpalaartumik qalipaat ataaseq atorlugu. Øjenskyggilinnginninni isikka primeqqaalaassuakka concealerimik. Concealer atugassara takutikkumaarpara. Qalipaat taanna ateqarpoq Jada. Maanga inisseqqaassuara. Taava aperisoqarnikooriarmat aamma akiuutigiinnassavakka maanna. Apeqqut siulleq: Kina inspirererfigisarpiuk pinnersartartuni? Inspirererfiginerusartakkakka maanna ukuupput uanga. Desi Perkins, Katie, Jamie Genevieve, taava aamma Alana Davidson, Samantha Ravndahl, taavali atia soorunami pueringa, Jamie. Taamatili aamma. Linkiat taanna tamaasa ileerumaarpakka. Taava taakkua neutraliunerigami pinnersartariaasiit, taava kisianni qalipaatigittorujuulluni pinnersartartuni nuannarinerpaasakka. Atlim ateqarpoq. Linkit tamaasa ileerissavakka. Taava of course Jeffree Star. Taava qalipaat taanna inissereeriarmat blendissavara. Børstiuna sutaqanngilaq, ipeqalaaginnarpoq. Sinaatungaa blenderlugit. Taava qalipaataa inisseqqissinnaarlugu taama blendeqqillugu. Blendernera aamma sinnissaata tungaanut uteqattaalaaginnassaaq taanna. Aajuna taava inernera øjenskyggiinnaq qalipaat ataaseq. Taava eyelineritut qalipaatigitsoq imaluunniit qernertoq toqqagassaanikuupput, taava ilissi toqqarsimavarsi qernertoq 57 procentimik. Una qalipaat qalipaatigeriarmat eqqarsarpunga qulaatigut maanna uani waterline-imik taasagaat tassuuna qernertumik eyelineriinnarniarlunga. Mascarallu toqqagassaasimapput marluk, una toqqarsimavarsi 64 procentimik. Qummoorsalaarsinnarlugit mascaralaarlugu uteqqilerpunga. Toqqagassanik ilanngukkaluarpoq kisianni kiinara sprayeqqaassavara Anastasia Dewy Set atorlugu. Taava foundationimik nooriaraanni 76 procentimik toqqarneqarnikoq Maybellineminngaanneersoq Luminous Smooth Foundation. Taanna atissavara, taava apeqqut akillugu aamma alla. Apeqqullu imaappoq: Ulluinnarni susarpit, sugaagavit ullut nuannernerusarpa? Ja. Ulluinnarni tiimeqarnianngikkaangama, tassa aana uani pinnersariartarpunga uani imaluunniit maani naanerusoq, eksameneqattaarpunga atorninni. Taava taakku suliarisarpakka, atortarpunga. Taava suliaqartarpunga imaluunniit eqqissisimareerlunga angerlarsimallunga atornianngikkaangama. Taava, ja, paniga meeqqanukaatereeraangat aappara sulinerani kisimiillunga tamaani. Opgavelerinianngikkaangama arlaannik atugassat atornianngikkaangakkit atorneq tunngasoq. Pinnersariarlunga imaluunniit, ja, eqqiasseriarlunga, ilualereriarlunga, ullut tamaasa illit ilualeriniarsarisarpunga. Ja. Tukallipallannginnerissagatta. Taava sugaangama ullora nuannertarpa? Eqqissisimaaraanni. Weekendi qilanaariartorujuuarput tamaani. Soorlu maanna tallimanngorneruvoq. Angumerissaanik ullumi postissavara una filmi. Weekendi qilanaariartorujuuarput, aneertaratta weekendini uanguulluta. Imaluunniit ataatakkunnut pulaarluta. Ulluinnarni piffissaq kiisannartarnermut arlaannukarnissaq. Taava atorniarsarisarparput weekendi ilaqutserilluta imaluunniit uaguinnaarujoorluta. Iterluni eqqissisimarujoorluni taama. Taava maanna Luna paniga allilaarnikooriarmat maanna aallartinnikuuvugut weekendini isiginnaagassaqaraangat arlaannik pingasuulluta sinittarfimmi innakarluta, siniffimmi innarluta filmerujoorluta. Taava taakku soorlu eqqissisimaarnissaq pingaartinniartartorujuuarpoq qeeraangatta. Ja, ulloq soorlu una pinnata atorneq eqqarsaatiginagit, sulineq eqqarsaatiginagit weekend atortarparput. Piffissalerluta immitsinnut taava unnukkut Luna sinilereeraangat marluusarput, marluukannernerusarput toqqagassat. Taanna imannak eqqarsaatigalugu. Erninnguarlu marluussoqatigiissinnaavugut imaluunniit nammineq immikkut arlaannik nuannarisatsinnik sammisaqarluta. Taava marluuniaraangatta Matadori taanna brætspil pisiarinikuugatsigit taannarujoortarpugut. Taava imaluunniit serie arlaat isiginnaarujoorlugit imaluunniit qaporujoorluta arlaat. Piffissaq atorluarniartarparput immitsinnut. Taava imaluunniit aappaa toqqarsimagaangatsigit nammineq soqutigisakka sammillugit Erninnguaq spillerujoortarpoq imaluunniit nammineq nuannarisannik isiginnaarluni filmi. Taava uanga YouTuberujoor imaluunniit filmi uanga nuannarisakka isiginnaarlugit. Filmi nuannarisakka assigiinnginnamik. Erninnguaq filmertorujuuneruvoq uanninngaanniit, uanga seriarnerujuuvunga. Kisianni serie uanga isiginnaartakkakka uteqattaarsinnaasarlugit, soorlu maanna RuPaul Drag Race qassit isiginnaareernerpara. Ja, neriuppunga akilluarlugu. Taava concealerimik nukaanni. 55 procentimik toqqarneqarnikoq. Makeup Revolution concealer, aajuku pingasut, qalipaatit marluk assigiipput, C7, aappaa nungulerami, taava aappaa aamma nungungujoq. Atortariaqarakkit. Taava aamma C8 atortarpara. C7 atortarpara maanga qaammarsarneri, qaammatinneriniarlugu inner cornerip nalaa. Taava sinneranut kiinannut C8. Taava aamma C7 qingama maanga atortarpara. Qingama. Highlighterniarlugu. Taava blender. Apeqqut taava kingulleq. Ullumikkut. Allanut apereruseqartarpara. Apeqqutinnik nassiutisarsinnaavusi Instagramikkut, imaluunniit Twitterikkut, imaluunniit Facebook-sideinni, ukunani kommentarikkut. Taava akisarumaarpakka apeqqutit. Taava katersilaariarlugit akisassavakka. Taava apeqqut taanna kingulliugallartoq uani, soorlu tuluttut immiussisannginnersugut. Aperineqallattaartarnikuuvunga siornatigut sooq. Aamma akisareernikuuara kisianni imminut ataasiakkaanut akiinnartarnikuugakku taava aatsaat maani iluamik ukuuneq immaqa akinialuarnarpara. YouTuberi aallarteqqaarakku. Imatut aallartinnagiluunniit aalajangiinnikuugama kalaallisut immiussisarniarlunga. Taamani Dagmari Nivikkali pinnersartartunik taakkuinnaagallarmata taamaakkunarpoq. Qamanerluunniit kikku. Taakkuinnaagallarmata. Taava nuannaartarillugit taannartaatigut soorlu kalaallisut pinnersartarnerput. Pinnersarlutik YouTubemi immiussisartut. Taava eqqarsarnikuullunga qanorlu uanga pinnersartariaasera taakkunani allaanerusoq. Qanorlu aamma immiussisaleruma. Imminut taava immiussisalernikuuvunga taamani kalaallisut. Imminut annertunngilaq, imminut eqqarsaatigerujussuarnikuunngilara taamannak. Nalunngilara periarfissaqarlunga tuluttut immiussisinnaagaluarlunga. Allagarsinikuugama siornatigut soorlu tuluttut immiussisaraluaruit ooruserutikkaluarpat sukkanermik ilisimaneq qalissagaluarputit bla bla bla. Kisianni taakku pillugu immiussisannginnama. Immiussisalerpunga YouTubemi pinnersaatit nuannarigakkit, pinnersaarujoorlugu nuannarigakku. Taava, ja, suli maani taamaappoq. Taava annertoorujussuuvoq. Nuannarisakka uanga pinnersarujoorlunga taava YouTubemi isiginnaarujoorlugu taava pinnersaqatigalugu. Taanna. Taava pinnerisarpara. Taava produktinik iluarisaminnik oqaluttuartut. Ingammik internettikkut pisiatsaagaanga taava nalunnartarnermut imaluunniit pisiarinikuunanngitsoq soorlu nalillugit qanerivinnersoq produkti taava tassani taakkunani nuannarisartorujuuara. Soorlu taakkua favorit videot qaammatikkaartartut ilai YouTuberit taamaaleertarput. Taakku nuannaralugit. Taava pinnersartarnerni YouTubekkut immikkut uploaderisarnermi peqqutaatitut taanna. Tuluttut immiussisinnaavunga aarpi. Kisianni aamma nakerivallaanngilara. Immaqa siunissami, immaqa naagallartumik eqqarsaatinninngilara tamanna. Ja, qujanaq apeqquternerupunga, akileraarlunga apeqqutisi taakkua. Toqqagassattut ilaatinngikkaluarpara kisianni concealeri sassissavara una Rimmel London Stay Matte Powder. Liquid highlightinut nooriarutta 65 procentimik toqqarneqarsimasoq una Makeup Revolutioniminngaanniit liquid highlighter Liquid Luminous Luna atussavara. Imaaleqqaartoq atsannut inisseqqaalaariarlunga annikitsuarara. Taava avillugu. Taava uunga. Taava. Akisoorujunngitsoq produkti iluartoq, ASOS-imi pisiassaalernikuupput, taavali aamma hjemmesideani pisiassaallutik iluartorujuupput. Siornatigut highlighter kingulliuttarnikuugaluarpara bronzeriarlunga singersariarlunga, taava maanna siulliuttalernikuuara highlighteri. Taava 61 procentimik toqqarneqarnikuuvoq pulveri pressed powderi highlighteri Anastasia. 61 procent. Taava qalipaat ukua Marshmallow-ili Starburst-it akilerillugit atussavakka una. Una. Qanorlu. Qaavanut inissiinnarlugu. Taava Marshmallow-iinnaq atorlugu qingumut nuugunut. Taavali maanga. Taava qallumma ataa. Aasarnissaa qilanaarinermut pinnersartalereerpunga aasarpalaartorujuuvoq. Taava inner corner. Bronzerimut nooriarutta 53 procentimik toqqarneqarnikuuvoq Marc Jacobs atussavara. Børsti Morpheminngaanneersoq R14. Pointinnerani timerama highlightilaassavara Starburst taanna pinki iseq atorlugu. YouTuberertartamik itsualaarlunga majunngilaq. Singersaatinut nuukkaanni ajugaarujussuartoq singersaat Tarteminngaanneersoq 82 procentimik toqqarneqarluni. Taava una isikkoq øjenskygge qalipaataa sakkortoriarmat una genuine atortagara una øjenskygge uani atussavara. Annikitsuaqqamik atulaaginnassaaq. Pointeerpara qingara contourilaassavara annikitsuararaqami. Kingullertigut taamaaliullattaasalerama ingammik qingara taamannak highlightilersortalerakkuli taava misigisimagama highlightia ersarinnerusartoq taamannak. Taava kisinngoruppat siggukka. Taava 51 procentimik nude-tiitsasoq liipi atugara toqqarsimavarsi. Ukullu produktit marluk toqqarpakka ColourPopiminngaanneersut tamarmik. Aappaa I Love Sarahii-li ColourPopili suleqatigiillutik sanaavat liquid lipstick, Ultra Matte Lip, Sueño de Coco, taava lip gloss Disney-li collaberlutik sanaavat Copy. Taava maanna kiinara sassissavara. Aajuna inernera. Qujanarujussuaq peqataanernut. nuanneqaaq, qalipaat aamma allaat atulaarlugu produktit ukua aamma akilerillugit ilaa atornikuunngisakka atulaarlugit nuannerpoq taamannak. Taava qanoq ingaviuk inernera? Una kusageqaara soorlu aasartoq. Pinnersarneq aasarneq soorlu. Aasarpalaartorujuuvoq, taanna oqaaseq ujartoriga. Ja. Qujanaq isiginnaaravit, likeriuk, subscriberiuk, delerusukkukkit, kammalaatitillu ilaquttatillu subscribeqquniakkit, 500 angilivippanga ini ataaseq amigaatigiinnarpara. Taava subscribersimanngikkukku illit subscriberniarna. Ja. Tulliani takujumaarpugut. Bye.